Motha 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 korbuk tipra motha salchangke BJP o salchangke IPF dio abo hai khlaino social media o sabruno nuguino tongo ba kasaino tongo korbuk tipra motha bairek khlaioino BJP o thangmani IPF dio thangmani haikeno nugui mano abo hai khlaino tinni sarikni sanja jorao korbuk subdivision ni Mongol Singh Kamio 26 family ni 69 voter tipra motha ya karai pat IPF tini bana norom paika borokno lamsawini harka youth IPF tini vice president borom konang Pranab Tripura Hambai jotonono tini horkasang jorao tini sung korbuk division party IPF tini ngui tini sung Mongol Singh para omono sini first IPF tioro yapri mani omongke nini to posis nutun bazar malbasa edisi constituency oro phaimanja phaikang baksa sini artisan president sini Dadu Bendu assistant secretary sini Tarjan Riang sini division member ata holen sungmo haikeno tini oro sungmo baksa borok sini party IPF tino hamjagui sono phandrena ni borok phaijak Mongol Singh para ni borok 26 family ni 69 butar tini borok sungbai samung khainbai phaika maximum oro youth ni team no YTM ni leader rok borok agi tipra motha khlai tongmani tinin chimin borok sungbai kaham ke samung khainani jatini andolon tai barinani IPF tini je main nahar mungno borok agam dino success khainani hinai borok sono phanan bagai bongno jotona hambai